Takulandirani mu program ina yochedwa Yendani Ndi NICO. Mu program imene tikati kucheza dathu osiyana kwafusa mafunso okhudzana ndi NICO kuti atidziwitse kuti iwo amaziwa zotani. Each contestant has the chance to walk away with up to 300,000 kwacha if they answer the questions correctly. Lelo tikupitaso kumachinjini komwe tikufuna tikumane ndi contestant wina kuti atiuze kuti amadziwa chani. Mukhala ndine kupire Rina Malenga de TN. Tafikaso kumachinjini komwe tikufuna ticheze ndi contestant wina otafuna tiuze kuti iyeyo amadziwa chani malingana ndi NICO ndi ma products amene alipo. TN tikumane naye ticheze. Feso takona ndikani mu program yathu. Ndo masuku. Wakuzeka ulifuseni mafuso. So no muli ndi mwayo wina 300,000 kwacha mukapezeka kuti mwayakha mafuso athu ose mulombo. Ndemuli ready? Yes. Okay. Ndeti sanayambe tikudziwe ningoni pang'ono mutipase dzina lanu komanso mumapanga chani. Ndine Hadija Amili. Ndachokera pele ya filima chinjili. Ndimangokhala sinapanga ina chilichonse. Oloka again? Ayi. Ndoti mwina papa mukawina kena kake mupeza kageni kena kake kuchita. Hayi zofunika. Ndeti eni tilowe muvani yathu tikufuseni mafuso tione kuti geni anu mpamba wake uyamba kutani. Takulandirani muvani yathu ya NICO. Abino. Mwakonzeka kuti tikufuseni mafuso? Timulo masuka? Chabwino. Fuso lina lililonse lomwe ntafuse value yake ndi 60,000 kwacha. Pali mafuso 5. Zikapezeka kuti fuso loyambirira mwayankha molondola. Kekonola patsogolo lake lipezeke kuti lalakwika. Ndikuti value ya ndrama yomwe mwawina kale ichepa by 50%. Ndikuti tikhanga titayipanga half. Mpaka natimalize mafuso ose 5. Fuso lanu loyamba. Kodi membala wamkulu akawonjezera achibale pa polisi yake ya Tilinanu funeral policy ali ndi malire owonjezera anthu angati? Ndi A malire anthu 4, ndi B malire anthu 6, kapena ndi C malire anthu 10? C malire anthu 10. Yankho lolondola ndi B malire anthu 6. Ndekuti apa value idakali pa 0. Fuso lanu lachiwiri. NBS Bank imapereka yankho ya banki ya m'manja yotchedwa Easy Mobile. Platform iyi imathandizira kuti makastomala azikwaniritsa kugwiritsa ntchito akaunti yawo mosavuta. Komanso amakhala ndi mwayi olandira mpoto zosiyana akamagwiritsa akauntiyo mowirikiza pogwiritsa ntchito Easy Mobile. Kodi Easy ndi A zoona kapena ndi B zabodza? A zoona. Ayi ndithu Hadija malondola muli ndi 60,000 kwacha nthumba. Ndeso mukusangalala bwanji. Ndisangabe sokolomo. Okay, chabwino. Ndithu. Fuso lanu lachitatu. Kodi bonasi ya NICO Life Cash Plus Policy imaperekedwa muutani? Ndi A chaka chilichonse pamene polisi ikuyenda, kapena ndi B zaka zinayi zilizonse nthawi yomwe ya polisi, kapena ndi C theka la chaka? Yankho lolondola ndi B bonasi imene imaperekedwa zaka zinayi zilizonse nthawi yomwe ya polisi. Ndekuti value ya ndrama ija yatsika apano tili pa 30,000 kwacha. Mwasala ndi mafuso awiri. Fuso lanu lachinayi. Kodi nthawi yodikirira yoti achibale owonjezeredwa akhazikisidwe pa polisi ya Tilinanu funeral policy ndi itiyo? Ndi A miezi 3, ndi B miezi 6,
kapena ndi C myezi 9. B myezi 6. Hayi mwaonjezera 60,000 kwacha ndoti fika yono ndili pa bwanji 930 tabwerano pa 90,000 kwacha kwasala funso limodzi. Funso lanu lotsiriza. Kodi ndi ngongole za mtundu wanji zomwe NBS Bank imapereka kwa makastomala ake? Ndi A ngongole za umwini, ngongole za magalimoto, komanso ngongole za bizinesi ndi za manyumba. Kapena ndi B ngongole za magalimoto, ngongole za maphunziro, kapena ngongole zokhuzana ndi mayendedwe. Kapena ndi C ngongole ya zovala, ngongole za katundu wa nyumba, kapena ngongole zokhuzana ndi zida za magesi. B muli shuwa wasaka B tikatero funso limene lolo lalakwika layankho lolondola ndi A imene ili ngongole za umwini ma personal loans, za magalimoto, ngongole zokhuzana ndi manyumba komanso za business. So answer yolondola ndi A. Ndikuti 90,000 ija tikayipanga half yasala bwanji 45. Malondola 45. Malondola ndi 45,000 kwacha. Ndikuti apa muyenda ndi 45,000 kwacha. Ziko tafika ndicho tafika tipezeni. Takulandirani pa Chichiri Shopping Center. Malo anowa amayang'aniridwa ndi kampani imodzi yomwe ili mkati mwa NICO. Ndeti mati kupatula ndalama zomwe mawinazo tikupaseni kuoneka mphatso muzikumbukira kuti aya nanditenga naenda ndi NICO. Ndi gift imene ndi ya inuyo. Yetu ndemo ndi mawotsiriza kwa anthu amene akona program ikunyumba. Manga osiriza kufokoza kwambiri pa ntchito yomwe mwagwira. Ndiso mupitirize bangi wako santhu ene. Maphunzira ziwiri zitatu zokhuzana ndi NICO. Taphunzira ziwiri zako zokuti taphunzirapo ndithu. Tisi ulina mukazati bezaso zavutika. Zakazi nzoti muziziwa kale. Zosangalasa. Ife kwathu nkuthokoza kuti mnatenga nawo gawo mpikisano umenewu. Tathokoza. Tikatero tafika pa mathero a program yathu ya lero yotchedwa Yendani Ndi NICO. Munali ndine Upire Rina Malenga. Ngati mufuna kutenga nawo gawo mpikisano umenewu, tumizani uthenga wa manja imene ili SMS ku 0991 323 323. Ayimbireni a call center athu pa 323 ngati mufuna kuziwa zambiri zokhudzana ndi NICO komanso ma product amene tili nawo. Program imeneyi iziwulutsidwa pa Zodiac TV lolemba lililonse kuyambira 6:30 ya madzulo. Ngati mukufuna kuyipeza mutawipezanso pa Facebook page yathu @NICO Group MW. Zikomo kwambiri poonera nawo program imeneyi, osayiwala masiku onse kuyenda ndi NICO.